Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Sĭt yơh mơnit anai kơmơi kiăng đung sing bring guah anai kiăng yom thưr kơ ană ƀôn sang Dêga ta, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dŏ ƀlơ̆ng bơngăt hăng tơlơi hơdip. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi ayŏng adơi plơi pla, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kiăng tă brơi. Laih dơ̆ng thâo hăng tơlơi thâo pơkơjăp tơlơi hơdip ta ih pô. Yua dah thŭn blan anai abih bang bruă ta ƀuh lĕ, Yuan ñu huĭ pơmă kơ bruă ta thâo gum gôp. Ñu rŭng pơmă kơ bruă kơ ta thâo pơlir, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi anai brơi ñu, anai lĕ ta ƀuh abih bang bruă ñu, plư kơ ană ƀôn sang ta pô, pơngă kơdơ̆ng ta pô. Mông anai ih ƀuh laih thŭn blan anai, ană ƀiă ta, ană čô ta, lŏn ala abih, čư̆ čan djai lŏ kiao pơtâo abih. Tơ ñu hmâo tơlơi dưi, tơ ñu yua mơ̆ng tơlơi prăk, ñu brơi ta ngă kơdơ̆ng ta pô. Yua kơ lĕ ta ngă kơdơ̆ng ta pô ñu thâo hơdră anai lĕ abih bang bruă ñu ƀuh. Hlâo tơ ñu hmâo tơlơi dưi ôh. Khŏm ñu plư ta yơh, Yuan pia lợi dụng ta. Anŭn ta ƀuh laih ñu lợi dụng kơ ta ayŏng adơi plơi pla, ană čơk rơmar. Tơdah ta ƀu sa ai. Tơdah ta ƀu sa bruă ngă, tơlơi anai yơh jing rơngot. Anŭn hă anai mông thŭn blan ih, brơi ih thâo pơkơjăp, brơi ih thâo pơkrưng, brơi kring dăng ih. Yua dah lĕ mơ̆ng čăt rơngiao dih. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh ayŏng adơi plơi pla, dŏ čăt rơngiao ƀing arăng hmâo tơlơi dưi. Pô phat kơđi kơ pô mơtô, hăng pô mơnuih pô sang. Hlơi prŏng? Ta pơmĭn lĕ pô phat kơđi prŏng ñu dưi, hmâo tơlơi dưi ñu nao tlah phat kơđi tăm yơh. Ƀu hmâo. Tơdah pô sang ƀu ngă ôh, tơdah pô sang ƀu rơkâo ôh, tơdah pô sang ƀu mơdah ôh. Pô tlah kơđi ñu thâo mơ̆? Ñu ƀu thâo. Či ƀơi ñu thâo anai, ñu thâo ñu čang kơ ană ƀôn sang Dêga ta brơi thâo mơdah đĭ tơlơi soh sat kơ Yuan. Ƀing ih pơdah hmâo laih, rup hmâo laih, video hmâo laih, ƀah ih pô pơhiăp. Arăng trŭn mông ƀơi hrơi pă. Ƀing ih khŏm pơhiăp mông anŭn yơh. Yua dah kơčưm mơ̆ng thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Hrơi mông. Ih anăm wơr bĭt ôh. Tŭ čang rơmang. Arăng trŭn arăng tơña kơ ană ƀôn sang yua dah mơi hmư̆, mơ̆ng kơpul ƀôn hơkŭm trŭn kơ tơlơi yet lê. Kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Arăng tơña kơ ta hiư̆m pă gih čang. Gih dŏ hăng Yuan anai. Ta thâo. Ta ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh, samơ̆ tơlơi phiăn arăng khŏm tơña yơh. Yua dah arăng trŭn, ƀu djơ̆ arăng trŭn tơ pơkah mơnuih, arăng trŭn, arăng kiăng tơ pơkra, brơi djuai ania ƀơi, ƀu hmâo pơrnông ôh, hăng pô sang anŭn. Anŭn kah arăng thâo mă bruă. Anŭn pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh lĕ hiư̆m pă. Nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Anai yơh. Ta đŏng mĭn ƀuh kâo ƀu kiăng pơkơdơ̆ng, kâo ƀu kiăng đấu tranh ôh. Brơi Mi kra prăng ƀuh. Laih dơ̆ng mơnuih čar plơi pla thâo, mơ̆. Mrô anai brơi ih sa ai. Khŏm dah đĭ. Yua arăng brơi arăng anai. Mơ̆ng đưm đă arăng hlâo ta ƀuh laih. Lu arăng trŭn tơña ană ƀôn sang. Samơ̆ tơña ană ƀôn sang ta hiăp sĭt tăm hiư̆m pă. Pui arăng klĕ ñu mă krư̆ tăm yơh čăm piêng tăp năng lu mơta ñu ngă sat kơ. Mơsĕ tui anŭn mơ̆n anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ƀu djơ̆ mơsĕ hăng tơlơi rơnŭk hlâo tui anăm ayŏng adơi anăm pơmĭn ôh kơ tơlơi anŭn. Yua dah ñu kơčưm nao mă bruă hăng tơlơi nao tơlơi tơm tư̆ tơm đơr hmâo arăng pul arăng trŭn, laih dơ̆ng djru ană čar kơmar ta pô, laih dơ̆ng kiăng sa ai mă bruă. Yua dah mơ̆ng thŭn blan anai ta ƀuh hơdră kơ tơlơi arăng đung đĭ. Kơ bruă mă, laih dơ̆ng kơ ƀut ƀôn hơkŭm, ră ruai, laih dơ̆ng kiăng tơm brơi tơlơi keh kăl. Yua dah ta dŏ mơ̆ng anŭn lĕ rơnŭk sui anŭn kơ laih. Anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña, hlơi trŭn nao, nao pơčrăp sem gru kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Hlơi brơi? Tơlơi brơi, tơlơi trŭn, pô djă bruă hmâo laih. Yua ih ƀuh mơ̆, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hiư̆m pă ta ƀuh. Sa čô trŭn. Mơ̆ng anih čar rơngiao trŭn nao pơ anih lŏn čar tơpơngư. Arăng mă mơ̆ gơ̆, Hlơi anăn ñu Sol. Sem gru tăm yơh arăng brơi djă ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh yơh. Sem gru anŭn mơ̆ brơi, ur krao anŭn pơnah dua boh trụ sở anŭn. Anŭn lĕ ƀu djơ̆ arăng pơdah biă mă ôh anŭn. Ñu iâu cảnh báo, sô pơdah brơi. Pŏk jơlan hlâo kơnuk kơna đảng cộng sản ñu thâo kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu lĕ kơ ta dơ̆ng mơnuih terrorist. Mơnuih khủng bố ñu lĕ. Mơnuih terrorist anai hiư̆m pă, terrorist anai hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ arăng tŭ ư tơ ñu. Arăng lĕ ƀuh tơlơi anai lĕ dua ƀu djơ̆ kơ tơlơi kơsung blah kơ tơlơi mơnuih sat ôh. Jing tuh dua boh djuai anai, djuai anai sui laih. Hiư̆m pă ñu thâo mơ̆ lĕ kơ arăng, ñu thâo lĕ. Tăp anai ñu kiăng tơdah arăng lĕ, mơnuih ƀing anai lĕ mơnuih terrorist yơh, mơnuih khủng bố yơh. Pơrat yơh mơnuih anai. Ƀiădah lĕ mơnuih pơrat hiư̆m pă ƀing mơnuih pơthai wơ̆t pơ Mi dih ñu brơi lĕ abih tăm ñu, pơdjai abih tăm ñu. Soh tơlơi phiăn quốc tế. Ih ƀuh. Tơdah ană ƀôn sang ta dŏ pơ čar ngă Việt Nam dih. Ta nao pơnah pơ Hà Nội, nao pơnah pơ Lào, pơnah Campuchia, ih soh tơlơi phiăn. Yua hơget, tơlơi anŭn ih ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi anŭn. Ih lĕ jing mơnuih tơlơi dăp xâm lược xâm lăng kơ čar arăng. Tui anai sang anŏ ta pô, hma pơdai ta pô, lŏn ala ta pô, kơnung djuai ta pô. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơ ñu trŭn pơ ta. Nao mă lŏn ta, nao krư̆ ta, nao pơdjai ta. Anai hă anai ană biă ană ƀôn sang čroh čơlap đuaĭ čar ti đuaĭ čar anai hiư̆m pă. Ih ƀuh. Anŭn anai dơ̆ng tal sa đôč anŭn. Ka ƀu lĕ ôh mơ̆ng gih kơdih anai rơdơ̆ng arăng kiăng mơdah. Tơlơi anŭn arăng trŭn anai. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Brơi ih sem lăng yơh. Trŭn hiư̆m pă, sem gru anŭn. Arăng či ƀơi arăng jrăp. Yua anŭn anai. Ƀơi anih ƀơi hmâo rŭng hlŭn hlâo. Ƀơi anih anŭn yơh arăng či jrăp sem gru. Thŭn 2001 ih thâo laih. Djơ̆ mơ̆ jrăp pă Čreo, djơ̆ mơ̆ jrăp Pleiku, djơ̆ mơ̆ jrăp pă Phú Yên, djơ̆ mơ̆ jrăp pă Kon Tum. Hmâo ñu jrăp ƀơi anih ñu tơbiă rai ur krao anŭn. Lu anŭn. Ƀơi anŭn anai. Mơ̆ng ñu jrăp anŭn, mơ̆ng anŭn. Jing hmâo tơpul kơ sem lăng. Laih dơ̆ng arăng brơi kơ ană ƀôn sang tơña kơ ană ƀôn sang anŭn. Mơ̆ng anŭn mơ̆ Yuan arăng iâu tơña trực tiếp hăng khua kơ ñu pô hiư̆m pă pô anai. Tơlơi anŭn mĕt wa. Ră anai thŭn blan anai ta ƀuh lĕ jing arăng bật, Yuan pia bật đèn xanh, brơi mơnuih mơ̆ng tơña, brơi thâo krăn kơ lŏn ta pô hlơi, lŏn čar ta pô. Yua anŭn kơ mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơguah tlam. Mơtă ayŏng adơi plơi pla ta, răng bĕ. Mă bruă arăng anăm ngă kơ adơi anai prai ayŏng adih ôh. Huĭ dah hrơi kơnh ƀôdah hrơi gi. Ƀôdah mơ̆ng anai thŭng dung pham ta pơkŏn. Tơlơi anŭn tơnap. Rơngot hning kơ ană čar kơmar ta. Anŭn mơi pơdơi hrơi mông, yua kơ mơi kiăng lĕ tơnăn, yua dah ta lĕ mơnuih djuai ƀiă. Laih ta tơ̆ng mơ̆ mơnuih ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu dŏ hăng ta. Pă anih tơneo ană ƀôn sang, ƀu hmâo đĭ piar ôh, yua kơ ñu trŭn ƀing ñu lĕ. Pơ ñu mơ̆ Yuan ñu lĕ ta mơnuih dân tộc thiểu số. Yua kơ ñu brơi ană ƀôn sang ta triệt sản anai. Đăp tuang anai lŏm ta. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi ƀun ƀin, tơlơi pơdjai mơnuih mơ̆ng kian bruă. Anŭn tơlơi anŭn ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo, mơi thâo, abih bang ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čar ñu thâo abih, tơm hră thông tin arăng pơit. Ƀing čar ñu ta ƀuh abih bang hơdră Liên Quốc arăng lĕ, arăng phản ánh kơ tơlơi vi phạm kơ bộ luật quyền trẻ em, quyền phụ nữ và nhân quyền người bản địa. Arăng ƀuh, ƀu djơ̆ arăng ƀuh ôh. Yua tơlơi anŭn anai arăng pơdah kơ abih bang bruă arăng brơi ñu ngă bruă thực thi kơ luật 131 anŭn. Brơi lui hĭ. Laih dơ̆ng kiăng ñu lui hiư̆m pă. Pơ ƀing Yuan đảng cộng sản dơ̆ng, hăng đảng cộng hòa. Yuan hăng wă hiư̆m pă, ñu kiăng ngă mơ̆ dơ̆ng tơ ñu. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn kơ bruă ñu yơh tơ ƀôn sang. Ƀu djơ̆ kơ liên quan hăng ta, ta lĕ mơnuih kual hơjăn. Ƀing ih anăm tual ôh, ih hlơi ih pô, ih lĕ jing mơnuih Jrai, ih jing mơnuih Đê, ih jing mơnuih Bahnar, ih jing mơnuih Kơho. Ih anăm wơr ôh, ih jing mơnuih Bơnông Stiêng. Ta sa djuai anai đôč. Yuan ngŏ Yuan yŭ nao bruă ñu ta ƀu thâo ôh. Yua hơget ta ƀu hmâo nao gŏ čar tih nao pla prai lŏn čar anai ôh. Tơlơi anŭn ta dŏ hơnai ta anăm čruk lian ôh kơ ta pô ƀuh bruă ta ƀu hmâo dưi ôh lah. Ƀu dah ƀu dưi hơget lĕ arăng lui sang anŏ lui plơi pla lĕ. Hơget lĕ arăng ta hmâo laih pô phŭn lŏn ta dŏ ƀơi anŭn lŏn čar ta pô lĕ 2000 thŭn laih. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn yơh brơi tơ ih sa ai sa pran jua mông anai mơguah anai kơmơi mơđung tơlơi yit lĕ bơni ƀôn sang, kơmơi mơčih mă ƀiă mơnit mông đôč. Kơ ană ƀôn sang Dega ta brơi kơsem lăng kơ bruă čang rơmang, lĕ bruă bơni pơnăp arăng kơčưm trŭn, mă bruă pul mă bruă mrô sa kơ ană ƀôn sang Dega ta pô trŭn, mơdah ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng ôh, brơi ih sem săn lăng. Tơdah ñu ngă sat kơ tơpul anŭn. Samơ̆ hloh arăng trŭn arăng hmâo FBI Mi, trŭn sem lăng. Hiư̆m pă ñu hơdip, ñu tŭ ư mơ̆. Ră anai lĕ ñu ƀu khĭn tŭ ư ôh, ñu ruah khua ñu lĕ, ông Tô Lâm anŭn lĕ, ngă bruă chủ tịch nước, plih sơkai Võ Văn Thưởng. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ră kơñăm mă bruă ñu hiư̆m pă ñu giải đáp kơ arăng thŭn anai. Ơ ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing Jrai New Free, hăng tơlơi mơčih tơlơi yit lĕ. Hmâo mơnit mông dơ̆ng, kơmơi mơdah brơi kơ ană čar kơmar ta, brơi ih sem lăng. Laih rơkâo tơ ih lăng anai lĕ, ƀing ih hmư̆ ka tôm num, ƀôdah ka pơklă rơkâo tơ ih bình luận. Mơkah pha brơi lu mơnuih thâo, tơlơi pơhing kơmơi grăp brơi mông, Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing ih. Rơkâo Ơi Adai dŏ pĭt pih pang tơ ih, tơlơi ñrăng pral hăng tơlơi đăp nang. Mă bruă pran jua tơ ih, brơi thâo čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh tơlơi hơdip kơ ta ră anai, yua hăng tơlơi Yuan tơjuă. Bơni ƀôn sang khăp ih.